Hmar Arasi chanchinthar ngaithlatuhai chibai le. Vawisun tarik ni 21 Thlazing 2022 Pathienni. Vawisun ei thupui Johan bung 10 chang 9. Kei kawtkhar chu ka nih, tukhawm keimaa lut chun humhimin um a ta, lutin suok a ta, fak ding hmu bawk a tih. Chanchin langsar zuolhai lo puong ei tih. District Headquarter Pherzawl-a Mayam Ginumit hmang ning a tih. Meghalaya-in fertilizer hmang khapna a hlip. Sikkim Assembly Speaker thar thlang hun ding puong a nih. A naunu sannain a ngaizawngpa ser a tan pek. China inthoka Israel hmangruo laklut 35%-in a pung. Le chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnung a tih. Hmar Inpui Hmarbiel Region chun Executive Council vawi khatna Parbunga a nei. Zani date ni 20 August 2022 khan Hmar Inpui Hmarbiel Region chun Executive Council a vawi khatna Parbung Val Upa Ruona a nei a. Hi taka hin Hmarbiel Region Regional Office dingin Parbung chu thlang a ni a. Hmarbiel Pherzawl District sawrkar ngaisak lo ang ela inchang ta hi Hmar Inpui Hmarbiel Region chun sawrkar thuneituhai kuoma inthlun dingin thutlukna an siem a nih. Bethany Christian College Tuiṭhaphai Churachandpur Manipur-a Hmar MIL inchuk ve thei a ni ta ding. Bethany Christian College Tuiṭhaphai chun University Grant Commission, UGC phalnain inchuk laihai ta dingin an college-a Hmar chu MIL subject ve thei a ni ta ding thu lawmna le workshop a huoihawt. Mani ṭawng ngei inchuk thei dinga hmalatuhai inpak an umin, naupanghai khawm mani ṭawng ngeia lekha inchuk thei ding ngirhmuna an um hi an lawm takzet. Pu Laltlangmawi inbuona inthok thudawng danin Mayam Ginumit ni hin certificate hieng domicile, income, tribe le birth certificate hai khawm a thlawna lak thei vawng ning a ta. Chun health card siem nuomhai khawmin siem thei an ta. Old age pension hmu thei chin kum 60 chungtienghai la hmu lohai khawm hi ni hin siem thei an ta. Thlai ching nuomhai khawmin thlai chi hni thei ni bawk a tih. Pherzawl District sunga department popo an kim vawng ding a ni leiin, tar pension hmu ta sa pawisa hmu lohai khawm hi ni hin indawn thei vawng ni bawk a tih. Chuleiin Churachandpur-a fe thei nawhai khawmin mani khuoa VA le lalhai kuoma mani harsatnahai hung hril a, ṭhuoituhai chun an hung hril pek el ding a ni thu dawng a ni a. Mani harsatna iengkhawm hril a ni naw chun Manipur sawrkarin Pherzawl District chu mamaw an nei naw a ti el ding a nih. Tlangrama chenghaiin Imphal phairuoma an hang fe seng thei naw leia Mayam Ginumit hi tlangrama chenghai ta ding bika a hung rawt a ni a. Chuleiin a thei hram chun ngai poimaw a ṭhang seng dinga ti a nih. Meghalaya-in fertilizer hmang khapna a hlip. Meghalaya sawrkar chun an state-a thlai thar 50% zeta a thlak hnuoi leiin hnuoi ṭhatna chemical fertilizer hmang khapna a siem chu a hlip. Deputy Chief Minister Prestone Tynsong chun East Khasi Farmer Association han harsatna an tuok danhai an hril ti a hril a. Lo neitu pawlhai le an inbiek hmain sawrkar chun fertilizer hmang khapna thupek hi a hlip a ni thu a lo suksuok ta a nih a ti. Kum 2014-a inthok khan kha hun laia Meghalaya sawrkar chun organic farming fepui a ni theina dingin fertilizer supply hi a khukhir a nih. Deputy CM chun Agriculture Department-in census a nei a, fertilizer hmang khap a nia inthokin thlai thar suok hi 50%-in a tla hnuoi ti hriet suok a nih a ti. Lo neituhai chun sawrkar kuoma kum 2014 hma tienga subsidy a pek ang kha pe nawk dinga ngenin, sawrkar khawm fertilizer-a 50% subsidy pek a rem ti thu Tynsong chun a hril. Hi ruol hin lo neituhai chu fertilizer ringawta innghat loa, kawng dang khawm ngaituo sa dingin thurawn khawm a pek nghal bawk. Chemical le fertilizer hmang ding hin kan fuoi naw a. Nisienlakhawm tuhin chu an harsatna nei hi chingfel phawt a ngai a nih tiin a hril. Fertilizer hmang khapna a hlip hnunga Meghalaya sawrkar chun Ministry of Chemicals and Fertilizers-a supply ding hin ngenna inthlun a tih. Sikkim Assembly Speaker thar thlang hun ding puong a nih. Sikkim Legislative Assembly Speaker Lal Bahadur Das-in bangna a thelut leiin August ni 22 khin a thlaktu ding Assembly Speaker thar thlangna um a tih. Schedule Caste-a inthoka Sikkim Assembly Speaker ni thei hmasa tak Lal Bahadur Das-in August ni 16 khan bangna hi a thelut a nih. Hi hnung hin Governor Ganga Prasad chun Speaker thar thlangna hi August ni 22-a nei dingin thupek a suksuok zui nghal a nih. Das inbanna san hi hril chieng a ni naw a. Nisienlakhawm Chief Minister PS Tamang keihruoi sawrkara minister-a sie a ni ring a nih. Speaker thar thlang dinga hin Minister Arun Kumar Upreti chun an chu ding nia hril a ni a. Cabinet Minister a nina inthawk bangna khawm a thelut ta nia hril a ni bawk. Nagaland FM-in CSR and Investment Conclave a hawng ding. Nagaland sawrkarin Corporate Social Responsibility, CSR and Investment Conclave a buotsai ding chu August ni 22 hin Union Finance Minister Nirmala Sitharaman chun hawng a tih. Hi conclave hi Kohima-a nei a ni ding a nih. Investment and Development Authority of Nagaland Chief Executive Officer Alemtemshi Jamir chun Union Finance Minister hin Nagaland ta ding bika Investor and Bankers Meet buotsai khawm a hmangpui ding ti a hril. Sitharaman hi August ni 22-a Nagaland hi tlungin August ni 24 chen Nagaland cham a tih. Conclave hi July ni 4-a inthawka ni 5 khan nei dinga rirungna siem a lo ni ta a. Nisienlakhawm Union Finance Minister hi a hman naw leiin a hun hi chawp le chil taka sawn a nih. Jamir chun conclave nei dinga hin ram sung hmun hran hrana inthawkin corporate le investor 100 chungin hmangpui an tum ti sukchieng a ni ta thu a hril. Jamir chun conclave hi events pathuma ṭhe ding niin a hril a. CSR conclave, bankers meet le investor meet ta nei ding a ni thu a hril. Event an buotsai ding hin non-governmental organization le civil society organizations hai ta dingin hawng vawng a ni ti a hril bawk. July thlaa conclave nei dinga inbuotsaina khan state sawrkar chun cheng vaibelsie 2.5 vel a seng hman a. Tuta ṭum hin cheng vaibelsie 2.7 vel a seng nawk ding a nih. Finance Minister hin conclave ṭan hma ni chiin a ṭhul a. Hi huna ṭhangtum corporate investor le bankers hai chun Nagaland hi an tlung hman vawng ta leiin state sawrkar chun conclave hi sawnin precursor event a buotsai ta lem a nih. A naunu sannain a ngaizawngpa ser a tan pek. India ram Uttar Pradesh-a nu pakhat chun a naunu kum 14-a upa pawngsuol tumtu a ngaizawngpa chu bailetin a naunu sannain a ser a tan pek ti hriet a nih. Kum 36-a upa hi a sinthawna hmuna inthawkin in tieng an lawi chun a ngaizawngpain a naunu chunga tenum taka chet tlak a tum lai hi a va phawk a. A laka inthawka a naunu san a tum chun a ngaizawngpa hin awlsam taka inthla el nuom bik loin ama ngei khawm chu tawksa a lo tum ti an hril. Hmangai taka a lo khawsakpuiin a naunu chu a nau ang khawma en loa a chunga lungril tenum tak a lo put ruk zingna chun nasa takin a suklungsen hle a. Choka inrang taka tlanin chemte a lak a. Zirtirna pein a ngaizawngpa kum 32-a upa ser hi a tan pek ta a nih. Nilaini liem ta khan Mahaverangs area of Lakhimpur Kheri-a tlung a ni a. A naunu sanna dinga a chet lak dan chungchang Times of India a hril danin farm-a sin a thaw lai a ni a. Sina inthawka a hung kir chu a hun taka a va tlung hman hram a nih a ti a. A ngaizawngpa chunga a thilthaw a hin insirna a nei naw thu a hril bawk. A ngaizawngpa le hin kum 2 lai an um khawm ta a. A pasal hmasa hin zu ngawl an voi a, a ching ṭha naw tak chu a nghawk em leiin a naunu le hin an suksan a nih. Police hai chun a naunu pawngsuol tumtu a ngaizawngpa hi an man a, kum tling lo thawa intum leiin thubuoi siem khum a nih. Thulakna chun a ser an hliemna tak turin Lucknow tienga enkawl ri dingin niin a hril a. A naunu santu nuhmei hin a thilthaw a hin thubuoi a awr ve ding am ti ruok chu tarlang a ni nawh. CBI-in Delhi-a Deputy CM Sisodia chengna in a dap pek. Central-a BJP keihruoi sawrkar tlungpuiin Delhi Liquor Policy-a thil indik tawk lo a um nia hril leiin Central Bureau of Investigation, CBI team chun Zirtawpni khan Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia chengna in an dap. Delhi-a rorel lai Aam Aadmi Party, AAP sawrkar chun sawrkar tlungpuiin tumna hi na takin an phat thung. CBI hin Delhi-a Delhi Deputy CM Sisodia chengna in bakah state pasaria hmun 20 an dap sa bawk. Delhi Excise Policy hi nikum November thla inthawk khan hmang ṭan a ni a. Hi policy hnuoia hin zu zawrna dawr license chu private kuta sie a nih. Excise Department enkawltu Manish Sisodia chun hi policy hi sawrkarin zu zawrna hmun an siema fakrukna le thil indik tawk lo tlung hlak dangna dinga siem a ni thu a lo hril ta a nih. Delhi Deputy CM Sisodia chun Zirtawpni khan a Twitter-a CBI-in a chengna in an dap pek thu hi suklangin, Central Agency chun ṭha taka a lo thawpui ding thu le a laka thil indik lo taka thaw an hmu naw ding ti a hril nghal bawk. Delhi sawrkar health le education sector tienga sin a thaw ṭhat em leiin sawrkar tlungpui chu a lo buoi pha a. Hi lei hin hieng department changtu minister hai chu a hung bitum nghal el niin Delhi Deputy Chief Minister Sisodia chun a hril. May thla khan Delhi Health Minister Satyendar Jain chun man niin tu chen hin jail-a a la tang a nih. Delhi Chief Minister le AAP hotu Arvind Kejriwal chun Zirtawpni khan press conference a nei nghal a. Sawrkar tlungpui tirhai chun ieng ang khawmin dapin hrek tum hai sien khawm a keiṭhuoi sawrkar le an party chun ram mipuihai ta dinga thil ṭha thaw dinga an beina chu an dang thei chuong naw ding ti a hril. Delhi Lieutenant Governor Vinay Kumar Saxena chun Delhi-a AAP sawrkarin excise policy a siem chu mimal sumdawng lienhai ditsak bikna inlangtirna nia hrilin CBI-in sui chingtir dingin a lo rawt ta a nih. National Security Strategies Conference zo fel a nih. Union Home Minister Amit Shah keiṭhuoia Delhi-a ni hni aw National Security Strategies Conference nei chu August ni 18 khan zo fel a ni a. Hi conference hi virtual le physical mode hmanga nei a nih. Conference hi Intelligence Bureau buotsai a ni a, national security keihnei thil dang dang hril tlang a nih. Conference-a hin Ajay Kumar Mishra MOS Home, Nisith Pramanik MOS Home, Central Agency hotu hran hran, CAPF, CPO le state tina inthoka DGP hai an ṭhang. Conference-a hin counter terror and counter radicalization, MOIS overground le front organization, cryptocurrency, counter drone technology, cyber and social media surveillance, island le ports venghim, 5G technology, border area-a poitawkna tlung hlak le drug trafficking chungchanghai an hril tlang. Amit Shah chun state tinhai chu national security keihnei thilhai sie poimaw tak dingin an chah a. Hi hi ram le ṭhangtharhai an dopuina ding a nih tiin theitawp suoa lunginruol taka thaw tlang a ṭul thu a hril. Border area DGP hai chu ramria thil tlunghai chu uluk taka thlithlai zing dingin an chah bawk. Ruihlo chungchang khawm hril langin Amit Shah chun ruihlo man chu a hun tawk el naw a, drug network chu a bul ṭhutna inthoka suktawp vawng a poimaw a nih a ti bawk. Kim Jong Un farnuin South Korea President to dingin a hril. North Korea hotu Kim Jong Un-a farnu Kim Yo Jong chun Zirtawpni khan South Korea President Yoon Suk Yeol-in North Korea-in nuclear ralthuom an sukbo chun an ramin economy tienga ṭhangpui a tum tia a hril chu dawn letin South Korea hotu chu to ṭawk ṭawk dingin a hril. South Korea President hin hi a rirungna hi May thla khan a lo hril ta a. Nilaini khan President Office a hluo ni 100 tlingna puolin news conference a neia a hril nawn nawk a nih. Hi hnung hin Kim Yo Jong-in thusuok siem ve nghalin, thu ṭha le umzie nei lo hril nek chun a bau hup sien an sukbawrbang naw ding tiin South Korea President thuhril chu a dawn let. North Korea-in zaumna le a nuclear ralthuomhai chu economy tieng pang thaw tlangna dinga thleng el thei nia President Yoon-in a ngai chu a naupang sie tlak hle a nih a ti bawk. South Korea Unification Minister, North Korea le an inkungkaina buoipuitu chun Kim ṭawngkam chu mi inza nawna le a mawi naw ti thu a hril zui ve nghal bawk a nih. Nilaini khan US Department thupuongtu chun Yoon-a policy chun an thlawp thu a hril ruolin, hi khawm hi Kim chun dawn letin, US le South Korea-in joint military drill an nei mek chun inremna siem chungchang an lak thutak naw zie a suklang a nih a ti. Hmaisan inbiekna kan neipui naw ding ti hi kan sukchieng nuom a nih tiin President Yoon chungchang chu a hril zui. Kim Yo Jong hin tulai hnai el khan an khaw le hnaihai ram hi a soisel rawp ta bawk a nih. Zirtawpnia thusuok a siem hi Yoon a beina tak ṭum nia hril thei a ni ruolin, tuta thla bul tir khan an rama COVID-19 hri inleng sana South Korea hi a lo intum ta bawk. China-a inthoka Israel hmangruo lak lut 35% in a pung. Israel-in China inthoka thuomhnaw a lak lut diamond tiem loin tukum sung ringawt thla 7 sungin 35%-in a pung ti Israel-a Central Bureau of Statistics report Ningania suksuok chun a hril. Tukum January-a inthoka July thla inkara Israel-in China inthoka hmangruo a lak lut po hlut zawng hi US dollar 1,771 a ni a. Nikum khan hieng thla inkar bawk khan US dollar 571 a ni ti Bureau data chun a tarlang. July thla sung bik khan China-a inthoka Israel-in a lak lut hlut zawng hi US dollar 1,021 niin, July thla sunga ram danga inthoka an thil lak lut popoa inthoka sutin 14% a tling phak a nih. Israel-in thla 7 sunga China kuoma a thuomhnaw thawn lut chu US dollar 2,068 a tling a, 6.1%-in a pung ve bawk. Israel-in January-a inthoka July thla inkar sunga a hmangruo lak lut popo hi US dollar 64.8 a ni a, 26.5%-in a pung. Israel hin US dollar 42.6 man hu thawn suokin 27.2%-in kum hmasak nekin a tam lem a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar arasi buotsai chanchinthar lo ngaithlatuhai popo in rengin hun hmang inhawi.